gwaith stwnch! Y chi'n gwaith saron! Stwnch! Saron! Stwnch! Saron! I cyffroes iawn, mae studio sy'n saron just draw fyna, just tu hwnt i faes yr Eisteddfod, a ni ma trwy'r wythnos, mae Mari'n mynd i fod yma hefyd. Os chi'n gweld ni o'n gwmpas maes, dewch lan i gael sticker. Chi'n gallu gael eich talcen yn eich breichau, crysau tu, pe byddai'ch moi. Achos, pa mynd i'n rhoi'n sticeri mas, Lara? Wel, dydd Mercher, dydd Iau a dydd Gwener, da ni'n mynd i fod yn cynnal sioe anhygoel yn y studio. So, gwych chi ddod draw i fod yn gyrru lleidfa, gweld Heledd Anna'n cael ei stwnsio, gobeithio? Neu Lara Catrin yn cael ei stwnsio. Ti fi fydd yr ennill. Bydda i a Mari na yn eich arwen chi trwy siwr fod yr awr gorau o'ch bwydau chi yn studio Sun Sadwn. Ewch draw i'r wefan esperyrec.cymru stwnsh i gofrestru mae'r tycynnau am ddim a mae'r sioed Merched i Aedd Gwener am 12 o'r gloch. Gobeithio gweld chi gyd na. A dwch chi dde helo!